Diphu Ru Semsonsing Ingti Memorial Park athengno along APHLC atum pen Semsonsing Ingti amahang kethek arni katalon pon. Semsonsing Ingti lake inut khei aphan kachinghonpik abang mate longri longpat ekevanpi abang. Khei longri longpat ajok apran kachipi abang. Lasi ongdung amonit atum kaita tengne un-e. Sonsi pini lake ningkan 113 Semsonsing Ingti amahang kethek arni kechok ahut APHLC asongjapo asongjapi atum pen Ru Semsonsing Ingti Memorial Park athengno ning arong pen mahang kethek arni talon pon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun kongchunbang Sarkiri Rongphar, dunmeiphu Rajesh Tisso, rap kongchunbangpi Sangpi Rita Kramsapi lapen penang an ongdung arat atum chetongdun. Mei along Semsonsing Ingti akai alamo chethan pon lapen Semsonsing Ingti amen pen cake sitame ingthan ponsi mei mesen pen pajut pon. News Desk Report, TK News. Pini ladak nelitum Ru Semsonsing Ingti alangli amir biri along nelitum APHLC lake All Party Hills Leaders Conference pen nelitum aphan nangkejapon akehai manpeng kedo akehai Sir J.I. Kathar sir, alangli Party President, All Party Hills Leaders Conference a President, lapen akehai Sir Sarkiri Rongphar sir, General Secretary APHLC, alanglitum pen lapen ke VP, lapen ke nelitum ladak kadokave songjapo songjapi a constituency a LA pen nelitum ladak chingrumsi pini ak Ru Semsonsing Ingti alangli amahang kethek arni 113 birth anniversary pini arni lake Thangthang tarik nerkep 2023 arni nelitum ladak alangli mahang kethek birth anniversary nelitum cake ingthan ponsi nelitum Arnam ahirjume, Arnam ahirjume chohang ponsi akehai Ru Semsonsing Ingti kachevoitang alangliphan aman kipiji aphansi nelitum ladak chingrumlo. Lasi nelitum ladak chekakdet pen nelitum cake ingthandet pen lam nelitum chethan chepere pon pen nelitum ladak mir biri along nelitum la keter ke-er la kadokave sitame nelitum non ladak saphalo lapen ke ladak nelitum keter ke-er tiranga, kuber, sekhar lahai hai, pinine bong lahai kadokave sitame mo pen kiticho lahai tame nelitum penang an klembomlang, non pu sitame nelitum ladak lapusi pangthai ponbomlang. Lasi isi nelitum ladak kethek damlong ke man apeng ta akaprek a party atum ladak kevang thekdun longlelang. Lasi isi ningduk alam Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ladak pini thedung pen ka-celebrate nangji mate aman apeng kepi nangji mate ladak mahang kethek arni ilitum talon tali nangji apotlo. Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sir Tuliram Ronghang kopi apotsi alangli ladak pini nang celebrate bredet, mahang kethek arni nang talon nang taliledet, kopi apot ma alangliphan arju nang. Ingdeng pho District Press Club of Karbi Anglong amahang kethek arni katalon lapen ingdeng isi T10 Inter Press Club Tournament angdung kiti kepathu pon. Thangthang niphai nerkep Thelang arni Sai Sport Complex, 5 Miles Diphu along ingdeng pho District Press Club of Karbi Anglong amahang kethek arni katalon pon lapen DPCKA pen chepatirpi ponsi kedamtang Thangthang niphai throk arni pen pangcheng ponsi pini Thangthang niphai nerkep arni ingdeng isi T10 Inter Press Club Tournament angdung kiti kepathu sitame padopon. Lasonsi ingdeng isi T10 Inter Press Club Tournament angdung kiti kepathu pon hini aterang lake District Press Club of Karbi Anglong lapen Phuloni Press Club angbongsi pathu ponlo. Bangso angdung kiti kepathu pon along Phuloni Press Club atum kethek muchot ajok Phuloni Press Club atum wicket nerkep pen chepahai pondetlo. Lapen labangso ingdeng isi Inter Press Club Tournament along man of the match lake Jackson Kro Phuloni Press Club pensi chepalong ponlo. Lapen man of the tournament lake Waisong Terang DPCKA pensi chepalong ponlo. Lapen labangso ingdeng isi Inter Press Club Tournament angdung kiti along aluhi aman pen kachetongdun akehai Longsing Teron lapen kethe kiding atum sitame chetongdunsi ingdeng pho DPCKA amahang kethek katalon lapen ingdeng isi Inter Press Club Tournament angdung kiti kepathu pachun ponlo. Phuloni pen Siva Bey, TK News.